Było ciemno, więc niewiele co widziałem i pamiętam też niewiele. Było ciemno, wiem, że z pochylną głową stałem, tak jak stoi się w kościele. A więc stałem, nie widziałem, było ciemno, lecz słyszałem wciąż ten głos. Podejdź bliżej, więc podszedłem jak skruszony obywatel do przedstawiciela władzy. Podejdź bliżej, już wiedziałem, że ucieczka błyskawiczna tu niczemu nie zawraci. Więc podszedłem, posłuchałem, było ciemno, lecz słyszałem wciąż ten głos, ten głos. Cichy i subtelny, ale polski nieskazitelny. To nie wróg był, ten by zaraz mnie zapytał, czy mój światopogląd celny. Więc to nie był wróg na pewno, bo nad głową, tuż nade mną wciąż słyszałem ten głos, ten głos, ten głos. Komu pomyliły się epoki lub stulecia? Było ciemno. Może to Mickiewicz jaki, bo tak sprawnie romantyczną wiarę krzesam. Chyba niezorientowany, bo w tym kraju tak kochanym dawno nie był już widziany. Może Norwid, bo coś bludł, że łza gdzieś nad planety spada i groby przecieka. Ktoś tu jeszcze może czekać. Teraz w mozie nie Norwidy, filozofy, odkryj biedy, więc szyj ten głos, ten głos, ten głos, ten głos. Było ciemno i sam nie wiem jak do domu, wprost doszedłem i do siebie. Było ciemno, a ja czułem się w niebie, lecz dlaczego nie wiem, nie wiem. Z pochyloną głową stałem, wierzcie, ja nie zwariowałem. Lecz jak dziecko powtarzałem na głos, na głos, na głos. Ja to mam szczęście, że w tym momencie żyć mi przyszło w kraju nad Wisłą. Ja to mam szczęście. Ludzie uczynni serca.